Allah'ım, bu gece yüreğimdeki tüm sıkıntıları sana bırakıyorum. Beni yoran düşünceleri, içimi kemiren korkuları al ve götür. Ruhuma sükûnet, kalbime sabır, bedenime dinlenme nasip eyle. Sevdiklerimi sen koru, bilmediğim belalardan muhafaza et. Karanlıkta kaybolan umutları yeniden doğan sabaha taşı. Sen affedicisin, bağışlamayı seversin. Bizi de affet ve güzel bir sabaha uyandır. Amin.